một buổi bác sắc thằng làm phòng lên nằm lên thì tao quay mấy giờ tao mày mau xem nó còn một thì bên belai khatu tok ma togo so osukpa no khaiba kha siri boro rok de bagai ke musukma to te kabak musugo so Hello everyone, bahai tongbai khakai jotono kahamno tongbai na hingke ang tini thana nayo Omorpuro hingke Omorpuro tangai thana nai ang blog ni kachara sawano abun si sekang ang nok no kaisa product share khaina mo jongo Agaro hair dryer Agaro SD1120 hair dryer belai ke burong bagai hair styling khaijangnai ekdom salon ni haima tongnai ekdom salon ni jebabe bukhnai rok franya da amo haikeno niji nogon saksak bukhnai farat manai na handi busuk nai thok wa goro te attachment but kai thammano chini bukhnai ni bagai hair styling ni bagai norong nang phunung nai ge puila no saka button abo cooling button ge aboni pore ke kacharman jani abo ke speed bare jane komi jangnai busuk kom khaini busuk bare nai amo hai aboni tolani button hingke nini heat busuk tungrunai tungriya aboni button tayomo 2000 watt ni tai 2 years warranty tongo wa kya baat hai ge chaya diba ke abono te unklok ne abono bukhulogoi moila rok jomo khanke sap khaimano omo haike kang puila nani bukhnai kisino frana ne start khaika ke daktino an bukhnai ran ni tongo kon handi daktino ran thaga ekdom chik chik ang thaga ke aboni yagolong ke te kaisa attachment by thepawoi ek combo khai tong combo plus o dryer dry khlaimano ko mono ge amon ke curly hair rok ne bagai amono curly hair rok no daktino hair dry khayota abo baikhe omote kisa attachment obo bai hingke blue dryer khayota o tools bai hingke ge norong nugi man khanan bakna ekdom straight ang thangka ekdom chilik chilik ang jongo ke norok jodi o product nana mojongke ang description box o product ni link ri nai norok thangai a link ko haboine o product nai mannai ke chung Omorpura tan thana nai tabuk sasino Omorpura thana nai mari janangkha kisa salsakang chung kobangma amchayo thangai nai football match rok thangai nai chung je donation collect khaya da o donation o rang no chini lukorong ni rang jotoni rang chini rang jote fan phai mani a fan bai chung blanket ri kutung paye o chini nok huk kama jangnai watiyo tuilomai nok huk kama jangnai lukorong no chobana bagai chung blanket bagna bagai chung Omorpur ni kurung tham kamio thanai hingke kudungma salromino thangnai himani chini jora khapilaya tamni ke tabo tebo chini program season ni bagai chung jora si rulai me yang thanga haipano odino ke chung jotono wansung like hi chung asok lady only a jotono jani samung no yakari je manchak chung thangai chobalai nani bagai hinine kok chab lai khanke chung sar songni nogo thangai sogoi ka jotono ro kuthumjak oron chimike chung gari kawai Omorpuni bagai chung lamro lai sinai ta ke chung thangna nayo yamrok trust ni founder sir subir sir ni naikol mungbai tai tripura artist tai tsf ni chobai no chung palbaksa ke thangna nayo Mankha comfortable kha asong mani sama omo haka asok sabai di ka sungle amte ke na asok go comfortable kha ke 2 hours gari ka mani ya golo jong Omorpura shop kha agar paro leng sake thui to program khaimam bores kare taino phaibo bosani bagai res mayang ke amun bagai leng jakhata ke puila jong komlai kami Omorpur komlai kami o jong kombal bagrane amun ya goltai kurung tham kamio thangnai hello hingade hello bai ni channel lo lam sogo borok sana makene help khaika borok ni help pate songyang mungsa samang khaimang la khamon belai hambai kitab song oro ka list nai le jongo tinini o tabuk je jaga dena nai komlai kami ke oron simi himi sima thangnai gari thangya ke manike auto bai matalang sinai ta chini khakwar lukorong ni chobai no chung o samung tabuk yapri shemano tamni ge norong choba chokring ge o samung chung agok mangla khamon norok ni khoksa khongnei je chukmani norok chono choba mani bising tino chung tini oro chini kabangma jingjala kalaijak lukorong thane phai Chubai Mankha ori kutung no bagna bagai
quality pura kaham pura quality kaham kutung sak pura dam ne ama double se sini mo khote le khote ani bus ta mo ta wana kiri khang mo ne amu bu ba sa ke thang la ma phang nam le thi to pai me ya ta mai ma sai me tong mo thi pe me ya ko so mo khai ba ma ne ma sa na banta ko sa ma nei bu ma ne dik se dik ko ma tong kha ya ne bu bo ka sa nang mo ne ya de ba bo na sa ma ji me dem kabang ma jara je jaga lom ja kya nok rok ham yang ya a jaga ni boro rok si rang khai lai yoi norok ho ma hai ke abo chung simi bu ya ro chin simi ni rang ya do ora kabang ma jaga wo je jaga wo wati tilom ja kya jaga ni boro rok jo ta palbak sa kamini lukurok palbak sa rang khai lai yoi hai ke si norok ni bagai ro ho abo sini saisung ni rang ya ro Oron chimi chung himi shima thanai tamni ka engari thangya ke mani rong ke auto baitlang senai ta o hanging bridge sibla bani bagai o tui lomai na hayo na obo lom ba kai de obo rong su lom jak na fra oh ke yang rong su lom bai khana fra oh oh mai rong mai le nhưng mà mày cái sinh cả sao? Mày cái sinh. Yam rock trust. All paper artist tay TSF. Oh katham. Organization ni lewis tini seng khalai mani. Awon bagai seng tini oro kabang ma pialok laijak wati tilom bay nok nokung bay thanai lokurok bay seng malanya payo. Ti borok na sengri kutung makna ni payo. Norok jotto ni skuri mani seng nanggo sini bagai Hinke je parao tuilom khachong a para naiti bu thangai tongo obo jotono lom jak tong mani wati fro moro bu de lom jak tong mani gumoti butoi tong ke omoni tuije phaimani ulta sma phiro khawung ke mane chini ki tui raja gya ulta tulu ke kawu si bare Ayang ni dum jaga ta. Nó giờ rồi phải phun nor sát co, nó phải nor ring nor cái này lại tông bật lên ta. Mo ba aso ku jodo lob khna ke mo Ha quan pas mak flash này cái ta bốc lên. Belai kawan nama singsa ajora rok no wan chukai nei khangke chungle wan chukai che amu hai bakha tong thogyang khang ke ba borok le manja kha a situation no borok handle ma khai ka wan chukai nei ke tam hai nijini tong thai nok sikri ngai thangka ajora ke busuk ke bakha kosta nang khana borong ni chung ajora bong ni gan aro sok phaimali a chung abuni bago belai khasrangya phia tini chung jese kaponu sok phaikha borong no chobanani borok bai baksa bong gana bachanani henene abon baina kisa kha tong thogoi tongo ko bakha kaham jodo moni shuru rungja tumo bakha tong thogo aboni sele sikang to jodo no muktui kongtui kokla jak kepal diriman nang lajat tei lomoi mai ko Ke daunil borong no jomatia rong ni folk song rachabai khnari tongo tamni ke o area kubang kuk no jomatia rok tongo abon bagai borong no kisa entertain khaika tamni ke chung rachamnai borok ni sini jangma ba borok rachamung rok khana no musung jago ni sama bai ke chrai rong no borok no nogoite bang kha yogoi phaika tamni ke ajora borok bahai ke nok khurui bahai ke tong khana biang tong khana sabo choba khana tamung khana wan chubi ne kengke belake kha yogoi phayo Gichini ri kutung ya farmung chung chengnani nai lekha tamni ka oro rubai khangke chi chung tek kurung ni jaga thangnani te tin goria tai dalak kamio thanai gabun bagai oro dakti ke chung chengi marukha tai chono oro samung khaiteni chuba kha tiari mairang youth society omorpur ni no borok ni chuba chubai no chung o kamio thangi chogoi manu tai kurung ni kamio bo chung borok ni chuba chubai thanai Antara canggih tunggu yang bila khora Ugo canggih tunggu
Chubai Mankha Hambai Jotono kaham tendi kono wana na kere jingal kosto jotono khaine abo kaisa langmani part sini langma kaham bo phaine hambo bo phaine haipon jeng abono palbaksa kuthum lainai palbaksa katha lainai jeng abono all 5 notes jeng khaine manai khakhayo norok jotono kaham korno tangna angthang Tabuktai kurung sajaga thanglainai oro paikha tin goria kamio sokphaikha tabo oro jeng kombol yafar paimani yagulo jeng dalak kamio thanglaita 이 society 역nomau asok sunolo gere domani nono pai playa hamza kongya paro tei yo to hakal sampane dapat buhur ding gasa ani nonai ya pakaro di tawa ani nonai batai mangka himui mangka go paithago dalak kamio sokphaikha joro sokpaite horongui thaka tofano oro joro lukurok naisingui tongkho Kamu asuk morong kah? kurung dei jaga so pagi pheka ke so laba kisa sapu be sabu kisa salaka athare kisa ledo ka hebadu joro naisik tongai da bor khalogai naisik toba bagai so to boro na runa de jara ma ka keta bo pe Ini boro kah? puila ke koblai kabi second ke tidgoria tabo abo ke dalak Bahaya mah tong hati ini Rumi, ini gutung Rumi. belai khato tongma togo so osupano khaiba kha siri boro rok bagai ke musuk ma to tebu kabak musugo so tebu chiri mama lokorong thare sogoina musugo haibaro chi asuk joto jaga sogai maya haiba juksai tongai ji matsak chiri sogoina amo hai sabu khani kai joto palbaksa amo hai sabu ya prima sewe belai khato tongma to amo hai keno so te bus kanga sabu khaida chai tongai dân giàu no khô kỳ